Asukat titiang ngiring Ida sesuunan sané mapesengan Kabik-bik Ulun Empu Barang. Sadéné dini titiang di jagat Kaliasem. Yan buat kawicaksanan Ida, nénten ja wénten wikan Ida nglarang pandita. Tur ané sih aneluh anerang janda tur tapa yoga semadi. Kasarengin antuk sisia kesayanganipun. Boya ja wénten tios sané mapesengan Ni Diah Mayawati. Yan buat kajegeganipun, sing ja ada lén sakadi Sang Hyang Semara Ratih. Nah, kemudian titiang ngamel-mel padidian. Paling melah Ni Diah Mayawati ajakin tangkil ring ngarep Ida sesuunan. Nah, tolong, Luh Ni Diah Mayawati. Dabdabang, dabdabang déwéké, Luh. Kénkén sepatutnyané Iluh dadi sisia dini. Pang sing énggal kasép tangkil ring Ida sesuunan, Luh. Lautang, lautang déwéké, Luh. ia kadoh tekéning I Déwa. Angetuh lelapan. Nah, lautang, lautang déwéké, Luh. Aduh, sira kakang. Man, pan kéngkén to, Luh? Ayu, anunaning pari. Oh, sing ja truna yatna to, Luh. Ingkang raya lumas. Nah, lautang, lautang jani déwéké, Luh. Aduh, sira kakang. Man, man kéngkén to, Luh? Ya, dong, Déwa. Jaman sajan maté Ni Luh ané buka jani to, Luh. Adané dini Ni Luh jani di jagat Kaliasem. Mapan Ni Luh sisia kesayangan Ida Sesuunan. Lautang, Luh. pawecanan Luhé, indik durus-durus margi Luh. Dia jam 1.30 kalau berhenti. Inggih, jani mbok kan nangkilin Ida Sesuunan. Paling tegak-tegak, Luh. Inggih, Ratu Sesuunan titiang. Durus-durus medal Ratu, niki sisian Ratu sampun sayaga niki. Ya, lembrem marikana jagat raya. Ya, serius. Langsung upload jadi. Hah? Ini udah hujannya mau balik. Brahman Ayo, durus-durus medal Ratu. Inggih titiang Ratu. Menawi napi Ratu? Ada jimat yang saé. Ija titiang arah saé nika. Lanang méntak kena balik kanan kan sepatu dan alih tempat cari imam. Waluya sekadi Buddha Bhairawa nika Ratu. Inggih, durus Ratu. Oh, semahingan. Ratu sesuunan titiang, aksi-aksi sembah sisyaipun Ratu. Enak, Kakang. Ya, Becky. Anak terlalu atas. Inggih, durus-durus mamargi ya, Ratu. Ratu Kinang. Ah, inggih titiang Ratu. Ah, Kinang patut puji sane kumah. Bangun, bangun déwék, Luh. Iya, Dadan. Inggih titiang. Inggih sapunapi, Ratu? Kadi pasirapan kita satu mati. Ya, dong kénten nika, Ratu. Wiréh inget di mayu. Wiréh bapa larang. Adi madan langsung. Punika, Ratu. Panugrahan inggih Ida Betari, pang prasida numat sahananing kawula. Aduh, pada wonten kanang sida kata lain. Dan pamidan ampun umat bangti bangti mapan kesangkit kedang. Aduh. Punika wénten Ratu ring Sétra Gandamayu. Bener. Inggih. Pun kawula panumpang apa kénkén carané. Uning nika tiang aja. Kénkén carané, Ratu? Ada saya. Inggih. Ané dari sesai. Ten uning nika tiang, Ratu. Nah. Ya dong, Déwa Ratu. Sing ja to mati jelema nika. Ya, wau tiang uning nika, Ratu. Mati, Pantes nika. Tedun mai, sing ana lén makan para kaum. Di suba kéto ban bapa napi. Yang Brahmana macam pakai. Menapi niku? Meletup-meletup jagat gitu, kotor. Dong ya kénten nika, Ratu. Oh. Ya, tuh, Ratu. Lantas satu. Patih ning Medang, madan Patih Danum Patih. Yo, lantas makasana. Pang matiang anaké buka bapa. Dong ya Patih Danum Patih dengan matiang Ida. Sing nyidang mati. Men kenapi, Ratu? Kuwi apa kita mau hidup, kan? Lep, pamidan mati. Dadi macelep matungtung. Apa bakat di tengah pasih tetempuan. Ya dong, Déwa Ratu. Wau nika tiang uning Ratu kénten. Jawab kepada kenapa? Niki tiang ngiring sisia Ratu. Ngajak pajang pun. Ada nak selak kaya jumah. Terus orang les. Les, les. Cok ada les, cok ada les. Les napi nika tu? Dia tadi apa sih nama tu? Tuh, lantas kesukaan apa belum? Nggih. Sueco. Nanti gabung nanti. Di sebuah bapa murip apa jadi tuh. Kita mati lantas lain pasti teman nanti kan. Pilih apa nanti? Orja. Énten orta napi nika? Napi nika? Yang ini tuh bidang-bidang barang alman aja. Napi nika hadiah? Pan penduduk nomor 1. Gajih gedé-gedé. Ya dong kénten nika tuh. Tahu, tadi berkawan, mampu mati. Nggih. Sing iya cuma itu. Ini pas apa? Nggih. Terus apa kamu ajak aku? Nggih, titiang sareng kalih jagi mrika. Oh. Nggih. Ayo, kita sekarang, ayo. Oke, ngelah sisya karo kanggo. Kondén mampu mengaku beda tidak, tidak bersekongkol. Tukang ada tukang kenang. Nah, jadi silih mendayu payu. Kamu pejagat pedang kebelah Déwa Jagat. Déwa ya ora. Raka negara sisa kabeh. Ora kamu pedagang. Raka pedagang nasi. Tejak itu ayo nane potong tiket dan apa di supermarket apa dan apa ordo pasti. Yang terlihat yang patut dan bisa. Tiket cara jangan mati panjang apa. Ayo, nggih, titiang sareng kalih jagi mrika. Yang parah. Beda pikir. Mas kamu, terus, ayo, benar, benar. Satu yang macam. Itu, itu, pecah, sebentar. Satu yang macam. Ayo, énten punika tel pawecanan Ratu. Ayo, durus-durus masih Ratu. Ada kita kakak. Man-man kéngkén dulu. Enak, jujuk mari kana pedagang. Ayo, durus-durus. Ya, tadi makan ya. Ada sigra, sigra. Kok sairing dulu?